Chwng tabukni bisingo no tini joining program no. Hani bwsano mwthangna bagwi choba ongkhorkha ha bubagra. Hani bwsano mwthangna bagwi choba ongkhorkha ha bubagra. Charkamal Kalai tei Deputy. Sajaya chini je narai joto okra rokno khum tei besui borom rinani bagwi kobokya. Hani bwsano mwthangna bagwi. जिस दिन हमने एक संग, एक आवाज में अपने दोफा, अपने तिपरासा समाज के लिए बात किया, उस दिन ये दोफा, ये समाज आगे बढ़ेगा। ये हा में अपना ही शासन होगा। Chini ha, chini shashan. Sono jug bo laikha, acche din bo laikha, sono jug bo laikha, acche din bo laikha. Kaisa joining panda. Borom gwnang Sir Animesh Debbarma, teibo paisok paijak. Chini Borokno borok nuklaiya wngkha. Panda o phai manjak khai, tai tini chwng bai samung tangna hinwi o BJP ni phainai ani khajani takhuk songno ani paiphlaiya hamjakma jotono chibai yapharo, tai bises khlaiwi teibo hambai mano chini media takhuk songno, karon boni bisingtwi sara ha gwnangwi kwsaro je bubagrano hamjaknai rok sal brum brum borok borok panda khai tong, bwswk jorani phai tong, abono phunuknai chini media takhuk song, aboni bagwi borokno bo hambai mano. Tini ang belai khe hambai mano chini khajani o Twisa Rangchak kamini takhuk song rokno. Borok panchayat chalogwi tongmani, panchayat ni member wngwi tongbaimani. Hai phano borok tini bubagrani khorang khnakha. Bubagrano poito thangmani bagwi chwng bai baksa borok bahaino Greater Tipraland ni choba o borok bo chwng bai baksa tini samil wngkha. Ang norokno belai kheno kha kaham yapharo, karon salsa chwng kwbangma party bai gwdalwi tongmani. Ang niji bahaino salsa BJP o norok joto sio, BJP ni state committee ni secretary tongmani. Hai phano sorkari swnamwi kai khaiwi chwng o sorkaro tongbuya. Tamo hwnmale bubagrano poito thango. Greater Tipraland chwng manani nango. Oro chwng BJP IPFT ni sorkar phaiwi bo chwng mungsa manya, mungsa rijakya. Othocho je tini chini Tiprasarok aste aste khe kwmarwk kwmarwk chini odhikar ni hoite teibo se chwng bonchito tongo. Khajani takhuk tei bukhuk song, ang sanani muchungo chini tabuk bo jara BJP khai tongnai, IPFT khai tongnai, ani khajani takhuk tei bukhuk songno bubagrano ringwi tongo, kha kuar bai norokno lamsoknani bagwi naisingwi tongo. Phaidi o jorao chwng rajnoitik bai thwngjakliya, rajnoitik no se Tiprasarok thwngsidi, Tiprasarok rajnoitik no thwngsidi. Hai hwnwi ang norokno sana muchungo, rajnoitik bai thwngjakman thwngjakman 70 bochor chwng kwmakha, takhuk bai takhuk naisiklai malailiya, nogo kalailiya. Sadi bujon rogo thanglailiya, chwng rajnoitik o aswk bai kwlwgwi thangkha. Phiyaba o jorao rajnoitik kwlwkna kwlwkna, kwchak kuphur kwkhwrang hilaina hilaina, takhuk bukhuk jati gusti bebak no chwng kwmaui koklaiwi chwng o party, o flag no se chwng torjaklai tongkhu, o party ni bana no se torjaklai tongkhu. Aboni bagwi chini hani, chini hani bubagrano porjonto chwng naislenani lama phaikha, jorikha, poito thangya wngkha. Aboni bagwi sanani muchungo, sara Tripura rajyo khoroksa neta, Tipra Motha o abo wngkha chini Bubagra. Puitu thangdi, norok bisas khaidi ha Bubagrano. Karon Bubagra chini bagwi, chini odhikarni bagwi Greater Tipraland tubui phainai. Aboni bagwino chini kanmung chumung, chini rwchapmung mwsamung, chini joto bebakno twiwi chwng tini bwskangni 3 tarikho Delhi o thanglainai. Tabuk hai Delhi o chwng Tiprasarok Delhi boro hinwi se thanglainai. Chwng aro, o agi o chwng CPM ni amolo khna kha tamo, Agartala thangna khe chwng hinwi wanjak kam thangna nang. Chwng le tabuk Delhi o chini borok tangwi, risa tangwi sanwi thango, chini rang tangwi. Abo tongkho, abo tongkho sala, party bai chwng obo hai khe thwngjagwi tongkha, khajani takhuk tei bukhuk rok. Chini manthai, chini odhikar no sana bagwi chwng kebono bo kiriya, kebono bo lachiya. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuk song, o jorao norok mai ralaimani jora. Jotono nukhung gisti, bisani mai chanani hinwi norok mai thunglai tonglai kha, tabuk bolai ta mwnwi kai tong. Omo haino thwiya sakni chamungno chwng kwlangnani bagwino chini o Greater Tipraland nango. Nwng tini dalan kuchuk kuchuk tango, nok kaham kaham tangwi tang khainai, nini ha se kwmai thangnai. Bosor phaikai, bosor 5 bosor por por buino budi o kolam kuchijak saba. Sabono ni thangnai 2018 o ang bo haino tabuk wansuk phainai belai sak sakno lachio. Tai siya hinwi mone khaio. O Binay Das Chaudhary ni bagwi ara ara public feel khaiwi lai gari rok khorang khorang bijigwi. Aske lachima singkha kwrwi kha. Yang khai vote paimale nono se siniliya bo. Bohok khe kutung khaiwi, bo khai Agartala nok kotor kotor tangwi, nok kotor kotor tangwi Tiprasa elaka khe lama se kwrwi. Bini nok lama khe chwng tabuk khai thangnai ya. Dalai se rijak dalai, tai kaisa khapiya di bono, hai khe di tongkha. Bihik bo agi khai, bini khe sadi se dana riya, mai bisi tungna riya, tabuk khe thangnai di beauty parlour o, sapta waisa thango. Nok khai tongmani, aboni bagwi chini MLA swnam. Nini bwsarok mai ma chaya, tak kwchang ma kwlai ni kutung ma chumya. Chwng aboni bagwi no thangdi. Aboni bagwi no khajani takhuk tei bukhuk song. Ang aswk kwbang jora naiya jehetu aswk sal. Dotino sal thango, ani borom gwnang rok teibo tongo. Chini borom gwnang deputy CM, EM tongo. Borok nokni bwskango teibo kok kotor sanai, teibo kok kolok nangmani kok sai khna rinai. Chini kubui kok sai khna rinai. Tamo wngwi tong, karon jora mankhai tong oro. Chwng phaiwi teibo kok kaham salainai. Norok ta kiridi, ta lachidi, chini kanmung chumungno kuchugo tisanani bagwi. Tabuk chwng nok brum brum chekok kwrwi. Tamo chakri chalai, chakri le chaya manya na Tiprasa rok. Agartala tongnai bo chakri chao, para tongnai bo chakri chao. Tamo bai suda bo suda. Chekok sini ya tabuk borok. O sana khe chekok sini no. Aboni bagwi tabuk Agartala sohoro se chini kami amchai tongnai, jara bukhuk song, takhuk song. Bo tolo tolani chakri phalde, wansani suda 10 taka ni paita slai, o chakri botol sa 20 taka ni pai bo chini lab tongo, chini sorir ni pokhe hamya wngya. Aboni bagwi chini kanmung chumung chamung kwmawi thangkha. A kwmamano tai waisa chwng tubunani bagwino chwng tini Tiprajwk rok, Tiprasa rok sak talai tonglaio. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuk song norokno omono koinai. Chwng kiriyawi lachiyawi chini Greater Tipraland mankha hwnkhe chwng bebakno mwthangjaknai. Abo khoroksa borokni bisingtwi chini bubagrani bisingtwi se. Bubagra tini rangchakni mairang mai chanai, rangchakni samus bai mai khotai chanai borok se. Nwng bai baksa o achugwi tongmano hwnkhe nwng ang sabo, nwng tamo, ang tamo ba? Chwngno mwthangnai je chini bubagra hopung sapung thuya tei khe tongma jaga. Chwng bono o 2 mas logi rinani bagwi norok joto agugwi phaibaidi hinwi nong thani o kok kwtharwi ani kok samani oro no thaka. Bubagra.